sing ka sa ka bagara sa saya nang ya woi di wat sin do din bagai sin gon bagai mata thop sa pano Marwo joto sini media friends dong kokto obose seng bubagrani mongu sini o warung para Pathaliagap 2 number 3 number ward seng agino manisi khailejak sini parani buri rok bubagrano kaham tontung kaham ungtung kaham krengkha bini sakhamui tongtung nunyai borok kaisa soni pujano motai manisi khailejak angkai tini khanaka bubagra motamuti dilio thangai ekta agreement angka sini tipra sarongni hamari tui phaikya angkai aboni bagai seng je manisi khaimani abono tini seng motai baruglaikha jotono sini o parani borok tuima tuiru joto tonginai seng o motai no bini manisi khaimano baruglaikha abo haida norok tabuk media abo to tamo sanai sini o hawo to 184 jona raja raju to sai thangka o hawo tongnani phaike o hawo thangnani ungkhai ekte sobabaino thango sobaphano democratic soba tongo silaini soba tongo bubagrake democratic lama himui tongo democratic tei kok sai tongo aboni bagai bubagra bo sak sai bo nini hamkraini bagai nainai sak sai bo hamkraini bagai nainai aboni bagai bo kaisa smai khaijak a smaino success khainjan bagai a sumaino kubui khainjan bagai bubagra actually bo saya tongkhano bo saja khaino sawi bo saja gya haino abo nini ani jottoni bagai ta oh ke te kaisa bubagrano karoi je bibino samaj sibi khainai bibino political khainai bibino jani jani hamjakmani khai mano abono tui seng kok saimania bubagrani kok no hai nung josapano khaidi josapano rajniti khaidi abo bai sengya seng dofa yok khama mana yok sama mana nangnai o hano tamke yok sama rei mana nangnai jotono phaidi thansangdi thansake subalainai thansake choli lainai ni sawo bubagra a jaga ksa kufur bo hai bo irai a kok to bubagrani bukugo kurui angbo abono no sanai ang akok keboni thani ang saimania hingke seng abono bubagrano puilano khulumo jebabe seng bubagrani mungui je manisi khaikha a manisi tangkhegui tongo abono sini sara sini Tripurani hayungni borok no seng abono kasana musungo seng jotono yok sama manthung jotono kaham kreng tongthung aba hakeno bubagrani jeta manisi khaimano seng tini tangkhegui tongnayo baruglai tongo ar khanabo seng oba hakeno sini a manisi no khanabo tangkhai nai bubagra sino kamini sini amsaini to tini bo kungma thangjak khana to asa khayo parabo bikha bina phebe thamangla aba hake thangmayan jotto se thangmayan bikha suru se manung bubagrani saklaimung bubagrani tam no bok sar khabo khana bagi khana jotto thangmayan to se tongle parabo boro chrai rok simise aba bubagrano pai phlaya hambai bubagra joto din thang tongo eto din seng sara Tripurani borok bini logi tongnai abono sini saklaimung abono sini nasikmung bubagra tam mane boto puilano sawo kono party krei kono dol krei rajniti krei norong manthai renai norong ni manthai mani paikhe norok tamo khainai tamo khaya abo norong decide khaidini sajak amagi chung thiasak kthang tongsa bubagra logi tongnai oro kono party krei kono ksak kupur krei abo hai sini one sukmung bubagrani saklaimung bo saya nang ya woi bo kaisa abo tamnai hangar strike khaika
Gangga hangarasta khaimen bisingo bubagara kaisa sumai tangha ang saya nangge woi nongni bagai dofani bagai ang saya nangge woi tongnai aboni bagai eko bo kaisa sumai haingkha tangai sing lukuni bagai singno sini bosa butui tinang abo hai long kolongma tongui thangnani bagai tai hamkrai bohoi opti hai kosto tongo ba satok jago pitok jago aboni bagai bubagara duku kosto naimalia muktoi mokolni kalaikha aboni bagai sungbo jotono moko bubagara ni mokol mukti nemeya jotono bubagara ni mukti kalaikha sungbo khawo duku nango sungbo kalayo aboni bagai sung kaisa bubagara no tomsa kalaikha tamne sung bubagara je sawo sungbo optin tongnai ngangke bubagara ni bagai bubagara sase khalai tongman ngangke sung ta maya tongnai bin bagai sung bubagara se theiman ka sung theimano gebin bagai sung kaisa jaka bubagara se saya nangya woi dilwa thangi tong ngangke sinbo bin bagai sung bon bagai matai thopchapano sung mani rimaya diba abon bagai sung tini bubagara ni kaisa dilite khobor khanaka kothma kaisa kisa sini bagai sal kaham pohor kasai phaiga tabukle kisa khanao sumo kothma manai ngaka sung tini shonibar ngake sini bubagara ni sung kaisa samung tongo sipachala district sini warungbari pathalia gat ngaka sungbo bini mungoi kaisa tini shonibar nge bini yakung ya phawono sungbo bini tini shoni thagur rkha shoni dosa dorung situng hake pano manja situng si bubagara ka pano phirok tung je si lokobo hamari abono sungburu ta kibar salu korong ni bagai bubagara to sai ninga karainai hai ka ba hatai kotro thangainai sai ninga oje tongmani taise bin sak sori wa mi abdula tam tam bubagara no ma bubagara no sungsa go bhagwan kaisa ishor naiklai tongo bin sori hamtung sin lokoni hamari bo hamtung bo satung sin loko joto na asipal khalayo sini baga se bo hai khalai tongke bin baga nyu sumu khalai tongu bo hamtung bubagara ka hamkan phaitung sin baga se sai ninga tongmanungke sungba abono kha khalai tongta